Bara ala mama. Singila, e bara ala nga baba. Merci. Mbi pense alingbi daa na fa tere ti ala, kamba ti ala na ya ti mairie ti 3e arrondissement. Singila na hundango tënë ti ala, mbi yeke Yapakara Fita so iri so adu na mbi ayeke Kona Marie Joseph. Mbi yeke lo so lo yeke tongana kozo wamungo wango na tere ti maire ti Gbavaka ota. Donc, tongana première conseillère, c'est ça? C'est bien cela. D'accord, na ya ti 3e arrondissement. E baa kpale ati mingi na Centrafrique. Précisément, na ya ti 3e arrondissement, azo abaa pasi mingi. Problème ati entre amusulman na achrétien. Et pourtant, na ya ti 3e arrondissement, e yeke baa amusulman na achrétien ala yeke sara kua maboko na maboko. Est-ce que ye so e yeke baa so ayeke taa tënë wala e gi bango ndo ti e so e yeke na peko laa? Bon, titene mbi kiri tënë na mo, mbi peut titene mbi tene kpale ati entre chrétien na musulman, mbi yeke tene so ape. Ngbanga ti nyen? Ati mbi so mbi yeke sara tënë, mbi yeke biri molenge wali ti 3e arrondissement, mbi ga mama na ya ti 3e, na mbi kiri mbi ga tara gi na ya ti 3e so. E duti na nzoni collaboration, e ahon kue mbi yeke wali wamabe wala wali chrétienne. Monsieur le maire ti mbi lo yeke ita so lo sara Nzapa ti musulman. Religion ayeke vœu ti zo oko oko. Donc ayeke obligation ape. Mais kpale so asi, e duti lani na nzoni collaboration. Kpale so asi ayeke so si a-ita ti e so aye ti mu pouvoir na ngangu, so il faut e tene ni, a iri ni Seleka, ala ga renverser pouvoir ti ita ti e, président, l'autre là, Bozizé, ayeke na ndo so si ambeni akiri alondo atene ala yeke ti ala a-anti-balaka na aSeleka si aga si akpengo aloro alondo na ya ti arrondissement ti e. Mais na chrétien, musulman, so ni so mbi yeke tene, so ayeke tënë ti azo ti politique, pouvoir, assoiffé ti pouvoir laa si ague na ala, si laso si population ti 3e ayeke baa tere tongana ennemi, mais e yeke ennemi ape. Parce que e duti lani ensemble, e yeke marié tere entre tere, e yeke te kobe na popo ti e. Mais gi kpale ti agouvernant laa aga si aga na kekete ahusu-husu so. Mais population ti e na peko ti ambeni akusala so si kota dagbata ti e, Madame Odo-Bode, atisa e, ahon kue présidente ti kodro, Madame Samba-Panza, lo tisa e na gba ti aréunion. Lo tene il faut ye so iri ni cohésion sociale akiri, wala lengo songo. Ayeke tongaso laa, mbi pense gango ti mo so mo baa amakonzi ayeke na gigi so. E yeke sara réunion na amakonzi, e yeke tene na ala taa tënë, ye ni ayeke fade ngangu. A-ita ahon kirikiri. Ambeni ahon na kodro wande. Ambeni alango na ya na aéroport, na ya ti ambeni asite nde nde nde. Fadeso e ye titene population ti e akiri si lengo songo akiri na popo ti e. Donc tongana ti baa ndo ayo, problème ti Centrafrique so ayeke beaucoup plus politique que religieuse. Ni laa mbi tene na mo so ayeke tënë ti religion pepe. Na ti mbi so mbi yeke sara tënë, mbi yeke wali wamabe. Et monsieur le maire ti mbi, lo nga lo sara islam. Zo oko oko laa achoisir ndo ti lo ti gue daa ti sambela Nzapa. Lege oko tongana kobe so, laso amu mbeni kobe aza atene ato ngunza. Et puis azo kondo. Tongana mo ye ti te ngunza mo yeke te. Mo ye ti te zongo kondo wala koko ti mo, mo yeke te. Donc ayeke vœu ti population. Ayeke tënë ti gango na kangbi na ya ti kodro ape. Et surtout que kodro ti e ayeke laïque. Donc vraiment, tënë so ayeke nduru gi ape. Ayeke apoliticien laa aga na ye so. Problème so ati lani so, lani na Centrafrique, précisément na ya ti 3e arrondissement, atene abalaka, selon enquête ti so e sara, ala lancé plus de 52 attaques, ambeni atene 56, 58, bon, ce qui est sûr, ayeke plus de 50 quand même. Ala personnellement, ala sigi wala ala ngba ge, et puis na aya ti amois so ahon ti si jusqu'à laso, ala baa évolution ni ayeke tongana nyen? Taa tënë, na début ni, le 5 décembre, ye so adémarré fade laa. Mbi yeke na mbage ti sud, 3e arrondissement, me na sud ni. E duti ti e na yanga ti da, e hinga ye so apassé na centre ape. Sud ni ayeke na mbage wa, pardon? Sud na mbage ti Fatima. D'accord. Aga ti si aye ti 16 heures, e baa ambeni a-ita so amu angombe, amu aye, ala rentré na quartier ti mbi so mbi yeke daa. Alors ge mbeto asara fade e, e kpe. Mbi kiri na paroisse so a iri ni Notre-Dame de Fatima. Ayeke ndo so mbi lango daa nduru na nze use na sese na ndö ti kunza. So il faut mbi tene taa tënë. Mbi lango na sese na ndo so. Et angombe, en tout cas, atoto ti so e peut ti ke ape. Ngombe atoto. Mais ye so a iri atene balaka, le ti mbi so Nzapa asara, mbi baa ti mbi ni ape. Si mbi tene vene ape, mais mbi ma. Mbi ma ni. Mais e ma angombe ayeke toto. E baa fango zo ahon na kuâ, Croix-Rouge ayeke yo kuâ, ayeke hon na ni. Alors zo wa laa afa so gi Nzapa laa ahinga. Aye tongaso. Aye tongaso. Bon, e lingbi titene e kiri na ndö ti passé mingi mingi ape, même si atene tongana mo zo mo ye ti hinga présent, il faut quand même mo penser na passé si. Ti ala actuellement so école na ya ti 3e arrondissement ge. Est-ce que amolenge ni ala commencé gue na école nzoni awe, ala ti primaire, collège jusqu'à lycée? Ayeke ma ti mbi ma atene UNICEF aga quand même na ambeni akit amu na ala. Ti ala so ayeke na ndö be ti terrain, nyen laa si ala constater? Singila, mbi yeke kiri tënë tongaso. Il faut e tene taa-tënë. École azi. Gouvernement apika li. Ayeke tisa e lakue na réunion. E gue na réunion, ahunda na e titene azi. École azi nzoni. A-enseignant aga na mairie na ndo so e na ala e sara réunion na UNICEF ni. Ndani so UNICEF amu akit. Même tongana mo yeke baa ndo na ya ti magasin ti e ge mo yeke baa ni. Mbi baa na sigingo ni. Singila. Lo mu na e 20 cantines scolaires ti école Gbaya Dombia. Lo tene tongana amu na amolenge awe, fade ti école Kuduku ayeke ga. Et ayeke gi adernier événement so laa asara si akit so angba na e, e kue ayeke déranger e. Parce que il faut amolenge aga. Mo baa akpale so asi ambeni a-ONG aga, ala ye ti mu ye ni ti sara si ye ni ade ape. Mbi yeke tene tënë ti IRC so mbi yeke na mbeto ti tene ni ape. Lo ga lani lo zi mbeni ye atene wala centre ti nyen nyen tongaso na amolenge. IRC. IRC. D'accord. Amolenge ayeke ga ala ngba na centre social. E gue ngbanga so mingi. UNICEF kue akiri ayeke appuyer ala na kungba. Asara si kungba ti école publique angba. Or école publique ayeke zo so a-enseignant ni gouvernement laa aformer ala. Et capacité ti ala ti enseigner ayeke nde. E ye titene amolenge ti e aperdre ape ngba ti maingo ti arrondissement na maingo ti kodro. Mais école so azi ge na e ge ayeke école Yakite. Parce que mbi gue mbi baa ni na le ti mbi, amolenge ayeke sara école kâ. Mais Gbaya Dombia na Kuduku so ayeke kota école ti ya ti arrondissement ti e. Mbi so kue mbi yeke sara tënë mbi sigigi na école Kuduku. Ade azi ape. Gi aye so a iri ni amaître parent ngba ti a-ita so ayeke déplacer si aga na ya ti troisième. Ala laa ayeke enseigner amolenge ni. Ni laa e ye titene a-école ni areprendre, directeur aga, inspecteur aga, amolenge akiri. A-ita so ayeke na ya ti aledger ni so ayeke iri so. Ledger ayeke na nzoni ndo ka so azo ayeke tene nzoni kobe. Mais ledger ayeke ambeni ando so e gue e baa azo ayeke lango na kundia so ape. Matelas ayeke ape. Zo alango na kundia na da ti mburu na bâche. A iri so ledger, vraiment, je comprends pas. Je comprends pas. Ye titene population akiri na da ti lo. Ngba ti ambeni apopulation so e sara réunion na ala na ya ti lango so, afa na e da ti ala afa. Bon, ala yeke ga ti lango na ndo wa? Ayeke tongaso laa si e yeke toto na Nzapa, ngu atuku awe. Mais tongana ala kiri si ala wara kekete mbeni ndo so ala sara peut-être une chambre ti duti daa tongana so ambeni a-ita ti ONG a-ita ti mu maboko na ala, ala kiri aga aduti, école alondo. Ngba ti mo zo mo hinga mbeti ape, vraiment gigi ti mo ayeke ye ape. Peut-être amu na mo mbeni yoro so ayeke ti sukula na tere ti mo, mo mu mo mene, ayeke ga kpale. Donc tënë ti éducation agbu be ti e na ya ti arrondissement ti e. Mais ti santé aposer problème ape depuis temps ti crise so, adeux postes de santé publique, Mamadou Mbaiki et Castor, ayeke fonctionnel. Ala sara kua. Ala sara kua. Merci. Mais IRC so ayeke ONG ti kodro wa? Bon, mbi hinga ni si mbi tene tënë daa kirikiri ape. Ayeke amunzu laa ayeke na ya ni wala a-ita ti azo vuko? Oui, amunzu ayeke daa so ala recruter aussi amolenge ti e. Et comme mo hinga crise ayeke ga, si ala recruter amolenge ti e, ala yeke wara kete kete matabisi. Aye ti zi maboko ape, mais gi fade fade so laa mbi ma atene financement ti ala ahunzi, ni laa amolenge ni ayeke ka ape. C'est vrai que ayeke mbeni ye so aussi ade acentrafricain acomprendre ape. Ala kiri encore amu kodro ti ala, mbi peut ti tene mbi tene même Centrafrique ayeke sous tutelle. Mais ti aye titene atene tënë ni ape. Bon, ala hinga a-ONG aho 2500 francs par jour. C'est vrai, kodro ni crise ayeke daa, ayeke nzere na ala. Mais mbi pense ayeke ye oko ape par rapport na ye so ala ONG ni ala yeke za na ya ti bozo ti ala. Bon, tongana atene tongana mo zo mo ti na ya ti du, même tongana yoro zembe kue mo ye gbo titene mo sigi, mo ye gi ti mo gi lege titene mo sigigi. Mbi lingbi ti poser na ala même question na ndö be ti 3e arrondissement, na ndö be ti fonctionnement ti mairie ti 3e arrondissement ape. Ma ti mbi wani mbi remarquer ni. Mais mbi hinga ape si ala yeke na mbeni toli ti mu na a-ita ti e so ayeke ge na so ayeke na kodro wande, tënë ti kiringo ti ala, marché Mamadou Mbaiki, tënë ti 3e arrondissement en particulier, Centrafrique en général, ala yeke na antenne. Singila, mbi yeke tene tongaso, toli ti mbi ayeke so. Mbi yeke mama. Mama ayeke sara gi tënë so alingbi ti woko be ti amelenge. Ataa amelenge be ti ala fade na wâ wala babâ kue be ti lo ayeke na wâ, ti mama ayeke ti tuku ngu daa. Arrondissement ti e tongana so mo sara tënë daa si mo tene mbi mu toli ayeke nyen? E tene ayeke poumon économique. Poumon économique, c'est-à-dire ayeke ndo so acommerçant laa ayeke daa. Mo hinga kpale so aga so, ye so recette ati. Parce que zo apeut ti li encore ti ga ti sara ataxe so ti mu ni ape. Asara si recette ti kodro ayeke en baisse. Ni laa si mbi tene a-ita, e za tënë ti sioni be, za be ti e ade siriri. Mo so mo ye kua ti turugu, tongana so akota ti kodro airi tënë na ya ti lango so e ma ala, a-ita so ayeke ti turugu akiri ti ala kâ. Ala sara kua ti turugu ti ala yamba kâ. Aza 3e arrondissement so ayeke ndo ti acommerçant. Tongana so zo oko oko aka kete aye ti lo ti bata na sewa ti lo, ti bata tere ti lo. Baa toli so mbi yeke na ni ti tene laa. Mais tongana ita ti mo aga ti baa yanga da ti lo, sara ngangu na lo ape, gbu lo. Tene ita, baa lani mbi hinga ye so asara mbi ape. Mais hunda gi pardon. Zo kue ayeke sara faute. E hunda gi pardon. Tanga ti ye kue, e yeke rendre compte gi na Nzapa. Même e tene e hunda pardon laso ape, si fini ti e ahunzi. Mais e yeke rendre compte na Nzapa. Donc za be ti e awoko, e leke lege ti e si kekereke tongana Nzapa atene lo iri e, e kiri e rendre compte ti nzoni kusala so e sara ni. Ngba ti tongana a-ita ayeke tene ayeke islam, ayeke chrétien, mais e yeke rendre compte na zo wa? Gi na lo Nzapa so. Alors tongana mo yeke ti Christ wala mo yeke ti islam, za mo sara ye ni alingbi na ye so Coran wala Bible atene na mo ti ye ita ti mo tongana tere ti mo wani. Baa toli so mbi yeke na ni ti tene laa. Merci maman. Ti hunzi na ni, ere ti ala na kamba ti kua ti ala. Mbi tene fade ere ti mbi ayeke Yapakara Fita, so ere so adu na mbi ayeke Kona Marie Joseph. Mbi yeke kozo mungo wango na tere ti maire ti 3e arrondissement ti ville ti Bangui. Mbi mu na ala merci mingi. Mbi nga mbi kiri ala singila.